Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Nkauj Lab Muas, kuv zoo siab ntau hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej nyob rau zaj neej neeg ntawm no thiab. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav tsis tso kuv pov tseg, yuav los txhawb nqa kuv ua ntu zus mus lawm yav tom ntej thiab. Ua ntej kuv yuav los hais zaj me neej neeg ntawm no, kuv thov hais ob peb lo lus rau nej txhua tus. Yog hais tias nej leej twg nyiam mloog kuv hais dab neeg neej neeg tas li, ces nej ho pab mus nias tiv tas nyob rau tom paib channel thiab. Nyob rau ntawm tus Nkauj Lab no los kuv yeej los tas li, nyob rau ntawm tus paib channel los kuv yeej los tas li thiab. Es kuv thov caw nej pab mus nias tiv tas rau kuv nyob rau tom paib channel thiab es muaj lus ua nej tsaug ntau ntau. Tus me niam tsev ntawm no, koj kuj hais tias, kuv lub neej tu tu siab kawg nkaus tsis pom qab yuav muab piav qhia rau leej twg, es kuv muab tham tuaj rau koj es koj muab tham tso nraug huab cua mus kom kuv lub siab lub ntsws ho kaj me ntsis thiab. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me ntxhais nkauj ntxawm. Ces nyob rau lub caij lub nyoog ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau hauv teb chaws Nplog ntawm no, ces kuv cov niam laus lawv kuj tau muaj neej tag lawm, peb yog tsib leeg ntxhais. Ces nyob rau lub caij lub nyoog no, kuv tab tom pib nto me nyuam ntxhais hluas nkauj. Ces kuv txawm tham tau kuv ib tug hluas nraug uas yog nws lub npe hu ua Meej. Ces kuv tham tau kuv tus hluas nraug Meej ntawd nws thiab kuv wb sib nyiam kawg nkaus. Wb sib tham zoo zoo, wb niaj hnub mus kawm ntawv ua ke. Wb sib tham pog tham wb tseem kawm mos tub xwb los mus txog rau mos pais. Ces wb twb kawm tag mos pais, wb twb mus kawm nyob rau hauv nroog loj es mus kawm vib xas xij lawm. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tsis muaj nyiaj ces kuv yog ib tug khaub ntxhais xwb, ces kav liam puam chawj es tsuas kawm tag mos pais lawm ces rov qab los nyob mus pob liaj pob teb xwb. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nraug thiaj li tau mus kawm nyob rau nram nroog lawm. Ces nyob rau lub caij ntawd nws nyuam qhuav mus xyoo ib xwb, ces nws kawm yog tsib lub xyoos thiaj li tag. Ces thaum no nws tau hais rau kuv hais tias txawm hais tias ntev ntev es wb mam li tau sib ntsib ib zaug xwb, los koj ho ua lub siab ntuj ntev thiab es kuv kawm tag wb mam li sib yuav. Kuv tus hluas nraug Meej kuj hais li ntawd rau kuv. Ces thaum no ua rau kuv los kuj xav hais tias sim me neej no es yus twb tsis muaj leej twg li, yus muaj nws ib leeg nkaus xwb, ces ua ib siab tos nws es hnub twg nws kawm tag mam li sib yuav. Ces kuv tos thiab tos kuv tus hluas nraug tau ib lub xyoos. Ces lub xyoo thib ob ces kuv muaj 20 xyoo. Ces lub xyoo thib peb ces kuv twb muaj 21 xyoo. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv leej twg los cem cem hais tias koj tus hluas nraug dag koj lawm xwb es yus kav tsij mus ua yus neej, txhob tos tos lawv, yus tsis yog ib tug txiv neej es yus poj niam thaum twg los tau. Yus yog ib tug poj niam ces thaum koj xav yuav ces tsis muaj leej twg tuaj yuav koj lawm. Ces kuv txawm teb rau kuv niam thiab kuv txiv tias txawm li cas los kuv yuav tsum nrhiav kom tau lub neej kuv nyiam nyiam tso. Ces thaum no kuv twb tos nws tau plaub lub xyoos. Ces txawm muaj ib pab niag tub hluas tuaj tham tham kuv, ces tus tub hluas tuaj tham kuv ntawm no nws hu ua Ntxawg. Ces tus Ntxawg ntawm no nws txawm tuaj tham kuv, ces nws yog ib tug neeg uas coj xeeb ceem muab plhws kawg nkaus. Nws hais lus qhov twg ces nws hais lus kwv kwv ntswg thiab nws hais lo lus phem phem rau yus kawg nkaus. Ces kuv yeej tsis nyiam nws los, tiam sis nws pheej tuaj ua ntu zus ces kuv yeej tsis nyiam nws li. Ces kuv txawm kho siab, ces kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias, koj ua siab ntev os, kuv kawm tag xyoo no xwb ces kuv yeej los coj koj mus nrog kuv nyob. Ces kuv yeej tswj zias kuv lub siab zoo yuav mus ua nws ib tug niam tsev. Kuv lub siab ces yeej xav twj ywm hais tias wb ib niam txiv es yog wb sib yuav tau es wb yuav mus pib lub neej zoo li cas. Kuv yeej nyuaj siab kawg nkaus, ces nyob rau ib hnub ces kuv niam hais tias kom peb mus txiav zaub npua, txiav kav tsab los mus pub npua. Ces thaum no txawm caij tsheb cav mus txiav deb deb xwb, ces txiav los txog ces nyob rau ntawm peb lub zos ces txawm tsis muaj dej da lawm lauj, ces txawm mus da dej nyob pob tim ib lub niag pas dej loj loj. Ces thaum no thiaj li tau mus da dej nyob rau pob tid, kuv nrog rau kuv ib co phooj ywg peb mus thiab. Ces kuv tus hluas nraug Maaj twb hu xov tooj los hais rau kuv hais tias, ces nyob rau hmo no kuv npau suav phem phem kawg nkaus es koj txhob mus mus ub mus no. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv twb tsis mus, hnub no ces kuv pais da dej ntxhua khaub ncaws thiab mus txiav me ntsis zaub npua xwb. Ces wb nyuam qhuav tham tham li ntawd tag, kuv txawm muab kuv lub xov tooj tua cia rau pem. Ua cas tus hluas nraug ntxawg txawm siv tuaj txog ntua. Ces nws pom dheev peb tuaj mus da dej li ntawd, ces nws txawm hu kiag xov tooj rov qab rau nws cov phooj ywg, ces lawv txawm caij kiag ib lub niag tsheb loj tuaj. Ces thaum no kuv twb yeej ntshai lawm na. Ces kuv hais rau kuv cov phooj ywg hais tias da dej tsuag tsuag es peb yuav mus tsev. Ces kuv cov phooj ywg lawv kuj yog hais tias ntxhua khaub ncaws ntau ntau thiab ces peb mam mam da mam mam ntxhua xwb, ua tsis tau raws li lub siab xav thiab. Ces tus hluas nraug ntxawg ntawd nws thiaj li tau los hais rau kuv hais tias koj puas kam mus nrog kuv nyob? Ces kuv hais rau nws hais tias kuv hais rau koj es zaum no es koj mus es koj tu siab nrho es koj txhob tuaj lawm. Kuv twb muab kuv tus hluas nraug Maaj uas yog tseem mus kawm nyob rau nram nroog es kawm tsis tau tiav. Es koj txhob tuaj lawm nawb mog, kuv tseem tos nws xwb, nws kawm ib lub xyoos xwb ces nws twb kawm tag lawm. Ces ntxawg txawm hais rau kuv tias nim no Maaj yog tus nyob deb es kuv yog tus nyob ze, ces txawm li cas los koj cia li mus nrog kuv nyob xwb. Ces nws txawm tuav nkaus kuv sab tes rub rhe. Ces kuv txawm hnav khaub ncaws thiab, tiam sis kuv txawm hnav daim niag tiab yuav da dej es kuv muab vas rau hauv, ho kuv yeej txawm hnav tsho. Ces kuv txawm hais nws hais tias txhob ua li koj, kuv tsis nyiam koj ces kuv yeej mus ua lub niag neej tsis sov siab nrog koj li. Ces nws chim rau kuv lo lus no, ces nws txawm muab kuv rub rhe tes sib zog kuv nkaug nroos thiab. Ces thaum no nws hais rau cov phooj ywg hais tias tawm los saib cov yawg. Ces lawv txawm nqis plhuav saum tsheb los txog ntua, ces lawv txawm sib tw muab kuv rub. Ces kuv cov phooj ywg lawv yeej pab kuv kawg kiag, tiam sis lawv pab tsis tau. Ces thaum no kuv hnav daim niag tiab xwb, ces lawv muab kuv sib tw rub li ntawd, ces kuv daim niag tiab hle hlo. Ces kuv txawm hnav tib lub niag hauv paus ris luv luv. Ces thaum no lawv muab kuv rub mus rau saum tsheb, ces kuv quaj thiab qw, mas kuv qw kuv tus hluas nraug Maaj lub npe. Kuv yeej hais tias Maaj aw Maaj, koj nyob rau qhov twg es koj tsis los yuav kuv, es zaum no tsam kuv tsis tau mus ua koj tus niam tsev, yuav cas chim kuv txog hnub tuag. Es koj nyob rau qhov twg ces thov koj pab kuv thiab Maaj. Ces kuv chim chim ces kuv txawm quaj li ntawd, ces ntxawg txawm muab kuv rub tau mus rau saum lub tsheb, ib leeg nqa ib tog, ib leeg nqa ib sab tes ib sab taw. Ces cuam kiag rau saum lawv lub tsheb, ces lawv muab qhov rooj kaw kiag mas kuv tshav los suab los quaj. Sim me neej Hmoob, yus tsis tau tus neeg yus nyiam mas laj ua neej txog hnub yus tuag. Kuv quaj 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 ces kuv ces kua muag ntws ntau tiag tiag li. Kuv lub ntsej muag ces nplaum ntxias xwb. Ces ntxawg txawm muab kuv puag rau xub ntiag hais tias kom txhob quaj es yuav tau ntxawg ces ntxawg yeej hlub. Ces kuv quaj quaj ces ntxawg lawv nyob deb hauv peb lub zos thiab. Ces thaum no ntxawg coj kuv mus txog tsev, ces niam thiab txiv muab wb lwm qaib tag. Ces kuv hais rau ntxawg niam thiab ntxawg txiv hais tias nej lwm kuv qaib tag lawm los kuv yeej tseem yuav rov qab mus. Tej zaum kuv yuav tsis yuav nej tus tub, kuv twb tsis nyiam thiab kuv twb tsis tau tham es kuv yuav tsis xav ua neej nrog. Ces Ntxawg niam thiab Ntxawg txiv kuj hais tias, koj los tsis los twb los lawm na me ntxhais, koj rov qab tsis zoo lawm, es koj kav tsij los nrog peb nyob es Ntxawg tsis hlub koj qhov twg los peb mam nthe rau, es wb ua niam ua txiv ces wb yeej hlub hlub kawg nawb mog. Es qhov koj yuav rov qab ces txhob hais lawm, peb tsis pub koj rov qab lawm. Thaum no ces kuv yim chim ces kuv rov qab quaj dua ib zaug ces niam pog niam los muab kuv plhis plhis taub hau hais tias, me nyab, txhob quaj lawm nawb mog. Tej zaum peb yuav tsis pub koj rov lawm, rov los nws yuav tsis zoo nkauj rau koj thiab rau Ntxawg. Ces thaum no kuv quaj kawg nkaus ces lawv tuaj fiv xov ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej txais lub xov lawm thiab. Nyob rau ntawm kuv mas kuv yeej xav hais tias xav kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhob txais lub xov xwb lauj, los cas ua cas los txog es tseem hais tias txais lawm thiab. Es kom puv peb tag kis ces ua plig tag ces kom mus ua tshoob nyob rau hnub thib plaub. Ces thaum no tsis pom qab ua zaj twg ces thiaj li tau hnub thib plaub ntawd peb thiaj li tau tuaj mus ua tshoob. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias ua cas kuv ho mus yuav tus uas kuv tsis tau tham dua. Ces kuv quaj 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 ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, nim no kom kuv niam thiab kuv txiv lawv txhob tua tus npua ntawd noj es kuv yuav tsis yuav. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis kam li thiab lauj, tej me dab laug tej me niam laus lawv yeej tsis kam li. Kuv niam hais tias kuv tus niam laus hlob es twb ua poj nrauj lawm es kuv tseem ua poj thim thiab, es ntshe peb lub npe yuav nrov thoob teb chaws, es kom ua ib siab lam mus ua lub niag neej nrog lawv es yus mus ua lawv ces yeej zoo xwb. Ces kuv tsis pom qab ua zaj twg, ces nyob rau hnub ntawd peb thiaj li tua npua noj tag ces thiaj ua wb lub rooj tshoob tag. Ces peb thiaj li rov qab los tsev, ces kuv lub siab tu siab nrho hais tias zaum no ua tshoob tag lawm tiag tiag, ces kuv tsis tau ua kuv tus hluas nraug maj, nws poj nws sev lawm tiag tiag. Es cas yuav chim yus tag npaum no, ces muaj qee zaus yus yeej mus seev thiab tau mus kho siab yuav noj tshuaj tuag. Chim yus tiag tiag li os ib tsoom me viv ncaus, mus ua lub neej nrog tus txiv neej uas yus tsis nyiam. Ces tom qab ntawd ces kuv tus hluas nraug txawm kawm tag ces nws los txog rau pem peb lub zos. Ces nws yeej paub ntsoov tias kuv yuav txiv, kuv cov phooj ywg lawv yeej qhia rau nws ua ntej thaum lawv zij kuv los es kuv tsis nco qab nqa kuv lub xov tooj ntawd lawm. Ces lawv yeej qhia rau nws ces nws yeej paub hais tias kuv mus yuav txiv lawm ces nws kuj quaj kawg nkaus. Nws thaij nws cov duab quaj quaj, video quaj quaj los rau kuv cov phooj ywg es lawv muab rau kuv saib. Ces sim neej no cas nim tsis yog yus tus hluas nraug lawm tiag tiag, es tsis yog yus tus txiv es nim muab rub rhe tes coj los pub hais tias txhob quaj me koj txiv, kuv tseem nyob no hlub koj. Ua cas nim yog nkauj yog nraug lawm xwb, es no yus nim tsis muaj cuab kav yuav los mus hais ib lo lus rau nws. Ces kuv xav xav ces kuv nim quaj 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 mas qee zaum yus quaj mas yus kua muag ces ntws ntau thiab yus mob taub hau tas li. Ces kuv tus hluas nraug quaj quaj tau ib lub xyoos nkaus ces nws los txog wb tej me vaj me tsev es peb yeej nyob ib txwm koom zej thiab koom zos. Ces nws mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv ces nws ces quaj tiag tiag li. Nws quaj tshaj plaws rau kuv niam thiab kuv txiv lawv, nws hais tias nws mus kawm ntawv nws yeej tsis tham ib tug hluas nkauj li. Ua cas hnub nws rov qab los es kuv tseem mus yuav txiv lawm thiab mas nws quaj kawg nkaus, nws yuav tau ib co txiv hmab txiv ntoo tuaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Es nws yuav tau ib ce khaub ncaws tuaj rau kuv thiab. Ces nws txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias hnub twg yog nws tus txiv tuaj ces nej txhob muab. Ho yog hais tias nws tuaj ces nej muab tsab ntawv no thiab nej muab cev khaub ncaws no rau nws. Es kuv tsis yog rov qab tuaj ua plaub ua ntug rau nej, kuv hlub hlub nws xwb es hnub no kuv thiaj li nqa cev khaub ncaws no tuaj rau nws. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li khaws tseg, ces kuv thiaj li tau tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau muab coj los rau kuv, ces kuv nyeem tsab ntawv thiab kuv muab cev khaub ncaws coj los hnav mas lawv sim neej no koj muab kiag nws tsob ntawd thau coj los nyeem los koj quaj ib zaug, koj muab kiag nws cev khaub ncaws coj los hnav los koj quaj ib zaug. Ces sim neej no tshuav txoj sia es tsis tuag es lam nyob. Ces kuv mus yuav tau ib lub xyoo, ces kuv txawm muaj ib niag me nyuam lawm thiab. Ces kuv quaj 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 mas kuv yeej tsis pom qab yuav ua zaj twg li. Ces tom qab ib lub xyoo ntxiv xwb, ces kuv tus hluas nraug txawm mus ua hauj lwm nyob ze ze rau ntawm peb lub zos. Ces nws mus ua ib tug huam nab rau lawv, ua huam nab npaum li xav rau lawv. Ces nws txawm mus yuav tau ib tug poj niam ua hauj lwm ib yam nkaus li nws thiab. Nws tus poj niam ces nyob rau hauv phej mus es cov poj niam mus yug me nyuam nyob rau hauv peb lub zos. Ho nws ces nws ua ib tug huam nab npaum li xav rau lawv. Ces nkawd twb muaj ib tug me nyuam lawm thiab, ces nkawd ua lub neej muaj nyiaj thiab sib sib hlub. Ces muaj ib hnub kuv ntsib kuv tus me qub hluas nraug uas yog hais tias nws mus ua hauj lwm los. Ces wb sib ntsib, kuv yeej tsis yuav rua tau kuv lub qhov muag mus ntsia nws li, kuv txaj txaj muag rau nws. Wb twb sib ncaim puag thaum nws txawm kawm nyob rau xyoo plaub lawm. Ces ze no kuv los yuav kuv tus txiv no, ces wb txom txom nyem xwb, ces kuv tus hluas nraug ua lub niag neej muaj muaj nyiaj, ces kuv txaj muag rau nws kawg nkaus. Ces kuv rov qab muaj plab niag me nyuam thib ob ntawd. Ces thaum no kuv mus yug kuv plab niag me nyuam ntawd, ces nws tus poj niam nyob rau pem qhov chaw yug me nyuam. Ces kuv mus yug tsis tau los yug tsis tau, ces hais tias yuav phais. Ces nws tus poj niam kuj paub kuv thiab, ces nws tus poj niam thiaj li tau hais tias, kuv yeej paub koj zoo, cia kuv pab koj kawg lub siab, yog hais tias tsis laib lawm mam li phais los tau. Ces nws pab kawg lub siab los kuv yeej yug tsis tau me nyuam li. Ces thaum no nws hais tias yog li ces yuav phais. Ces kuv tus txiv thiaj li tau hais rau nws hais tias wb twb tsis muaj nyiaj es thiaj li tsis xav phais xwb. Ces kuv tus hluas nraug ntawd nws tus poj niam, ces kuv tus hluas nraug Hmoob ntawd nws tus poj niam thiaj li tau hais tias, yog neb tsis muaj nyiaj los ib ob nyuag lab xwb ces wb mam li ua rau neb. Nyob rau hauv qhov hauj lwm hauv no, ces txawm hais tias kuv ua pub koj los yeej tsis tau, tiam sis kuv mam li muab kuv teej kuv tug coj los mus them los yeej tau kawg. Ces nyob rau hnub ntawd ces thiaj li muab kuv phais tag, ces kuv tus hluas nraug Hmoob ntawm no nws tus poj niam thiaj li tuaj yeem them kuv tej me nqi kws kho mob nyob rau hauv zaum no es kuv yug me nyuam zaum no. Ces thaum no kuv tus txiv wb thiaj li tau tuaj mus ua nkawd tsaug. Ces kuv txaj muag kawg nkaus kuv tus hluas nraug thiab nws tus poj niam nkawd lub neej nim zoo lawm tiag. Ces kuv lub neej nim ua lub niag neej khuv khuv xim txog nws. Ntshe lub ntuj yeej tsis tiam yus daim neeg ntawd zoo los nrog nws ua txij ua nkawm. Lub ntuj yeej tiam yus los ua daim neeg ntawd phem daim neeg ntawd ntuag es los ua lub niag neej pluag pluag zoo li no. Ces thaum no kuv tus hluas nraug thiab nws tus poj niam nkawd lub kua lub hlub wb kawg nkaus. Ces txij hnub ntawd los ces wb peb txaj txaj muag nyob sib sib ze, ces wb txawm khiav mus nyob rov qab rau pog nram kuv niam uas yog niam tais thiab yawm txiv lawv lawm. Vim hais tias wb txom txom nyem, txawm wb nyob pem no los wb yeej tsis paub khwv noj khwv haus, ces wb thiaj li rov qab mus nyob rau yav nrad. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus hluas nraug ntawd thiab nws tus poj niam nkawd lub niag neej zoo lawm deb. Ces niaj hnub nim no kuv khuv khuv xim kuv lub neej tsis pom qab yuav piav qhia rau leej twg. Yus lub cev nkauj xwb yog ib vuag dua es cas ib ntsais muag yus lub niag neej nim zoo li no. Es hnub no kuv xav tias kuv tsis muaj dab tsi ua es kuv muab kuv lub me neej coj los tham tso rau peb sawv daws mloog laug lub caij thiab lub nyoog xwb. Es zoo siab ntau nej tseem los koom kuv zaj neej neeg thiab ua tsaug rau nej sawv daws. Ntawm kuv Nkauj Lab los ua tsaug rau nej sawv daws thiab uas nej tseem los nrog tus me niam tsev ntawm no nws mloog nws lub me neej. thaum pib los txog ntua rau thaum xaus no thiab. Vam thiab cia siab tias nej tseem yuav los koom kuv nyob rau lwm zaj thiab, peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj, ua tsaug ntau ntau.